Nunca fui de creer en cuentos de viejas, en esas historias que se susurran al oído en las noches oscuras cerca del fuego crepitante. La Llorona, una mujer vestida de blanco que vaga llorando por los ríos, buscando a sus hijos ahogados. Tonterías, pensaba, supersticiones de gente sencilla, hasta que la escuché, hasta que la vi. Y ahora sé que hay terrores que la razón no puede explicar, horrores que acechan en los lugares oscuros, más allá de la luz de la luna. Vivo cerca de un río antiguo que serpentea entre las colinas, alimentando la tierra con sus aguas oscuras y misteriosas. Desde niño he escuchado historias sobre ese río, leyendas que hablan de espíritus y apariciones, pero siempre las había tomado como folclore local, cuentos sin fundamento. Hasta este verano, la sequía había sido implacable. El río, antes caudaloso y vibrante, se había reducido a un hilo de agua turbia, dejando al descubierto lechos de lodo seco y piedras resbaladizas. Los campos estaban agrietados, la vegetación mustia, y un silencio pesado se había instalado en el ambiente. Un silencio expectante, ominoso. Una noche, el calor era sofocante, incluso después de la puesta de sol. Salí a caminar para refrescarme un poco, siguiendo el sendero que bordeaba el río. La luna, llena y brillante, iluminaba el paisaje con una luz espectral, creando sombras largas y fantasmagóricas. El aire estaba quieto, sin una brisa que moviera las hojas, y solo se oía el murmullo distante del río, luchando por su existencia. Al principio, todo era tranquilidad, el silencio roto solo por el croar ocasional de alguna rana o el canto lastimero de un grillo. Pero a medida que me adentraba en el sendero, empecé a sentirme inquieto, una sensación extraña, como si alguien me observara desde la oscuridad, como si una presencia invisible me acompañara en mi camino. Ignoré la sensación, atribuyéndola al cansancio y al calor. Pero la inquietud persistía, creciendo con cada paso. Y entonces lo escuché. Al principio pensé que era el viento, gimiendo entre las ramas de los sauces que bordeaban el río. Pero no había viento. El aire estaba completamente en calma. Volví a escuchar, y entonces lo reconocí. Era un llanto, un lamento desgarrador, agudo, lleno de dolor y desesperación. Un llanto femenino que parecía surgir del mismo río, elevándose sobre el silencio de la noche. Me detuve en seco, paralizado por el miedo. El llanto continuaba, más fuerte ahora, más cercano. No era un llanto humano, no era el llanto de una mujer viva. Era algo diferente, algo antinatural, espectral. Era el llanto de La Llorona. La leyenda me vino a la mente de golpe, inundándome con imágenes de una mujer vestida de blanco, vagando por las orillas del río, buscando a sus hijos perdidos. Siempre había pensado que eran solo cuentos, pero ahora, con ese llanto helándome la sangre, la duda se convirtió en terror. Miré a mi alrededor, buscando la fuente del llanto. La luna iluminaba el río con su luz plateada, pero las orillas estaban sombrías, cubiertas de vegetación densa. No vi nada, solo sombras danzantes y la superficie turbia del agua. El llanto se acercaba cada vez más, como si la fuente se moviera hacia mí, deslizándose por el río, surgiendo de las profundidades oscuras. Sentí un escalofrío recorrer mi espina dorsal, un frío que no venía del aire de la noche, sino de algo más profundo, algo sobrenatural. Traté de convencerme de que era mi imaginación, de que el cansancio me estaba jugando una mala pasada.
el llanto era demasiado real, demasiado intenso, demasiado lleno de un dolor indescriptible para ser una simple alucinación. Respiré hondo y, armado de una valentía que no sentía, decidí acercarme al río. Tenía que ver qué era. Tenía que encontrar la fuente de ese lamento aterrador. Lentamente me acerqué a la orilla, con la linterna en la mano, iluminando el camino pedregoso. A medida que me acercaba, el llanto se hacía más fuerte, más penetrante. Ahora podía distinguir palabras entre los lamentos, sílabas arrastradas, gemidos guturales. No entendía lo que decía, pero no necesitaba entender. El dolor en su voz lo decía todo. Era un dolor profundo, ancestral, un dolor que resonaba con la tristeza del río seco, con la desolación de la noche. Llegué a la orilla del río. La luna se reflejaba en el agua turbia, creando un camino de luz temblorosa que se perdía en la oscuridad. El llanto parecía venir de justo delante de mí, de un recodo del río donde las sombras eran más densas y el agua más profunda. Levanté la linterna, apuntando hacia el recodo, y entonces la vi. Al principio solo vi una figura blanca, flotando sobre la superficie del agua como una neblina densa. Pero a medida que mis ojos se acostumbraban a la penumbra, la figura se hizo más definida, más real. Era una mujer, vestida con un camisón blanco, largo y vaporoso, que flotaba a su alrededor como una mortaja. Su cabello negro, largo y revuelto, le ocultaba el rostro, cayendo sobre sus hombros como una cascada oscura. Flotaba sobre el agua, a pocos metros de la orilla, sin moverse, como suspendida en el aire. Sus brazos estaban extendidos hacia adelante, como si buscara algo, como si intentara alcanzar algo que no estaba allí. Y de su garganta brotaba el llanto desgarrador, el lamento que había estado escuchando durante toda la noche. La Llorona. No había duda. La tenía delante, a pocos metros de mí, una aparición espectral, salida de las leyendas y los cuentos de terror. El miedo me invadió por completo, paralizándome, dejándome sin aliento. No podía moverme, no podía gritar, no podía apartar la vista de aquella figura espectral. La Llorona seguía llorando, flotando sobre el agua, buscando sin descanso a sus hijos perdidos. Sentí una profunda compasión por su dolor, pero el terror era más fuerte. Sabía que no debía acercarme, que no debía perturbar su lamento, que debía huir lo más lejos posible de ese lugar maldito. Lentamente, muy lentamente, empecé a retroceder, sin apartar la vista de la Llorona. Mis piernas temblaban, mi corazón latía con fuerza en mi pecho. El sudor frío me empapaba la espalda. Cada paso era un esfuerzo, como si el miedo me sujetara al suelo, como si la misma noche se opusiera a mi huida. La Llorona no se movió. Siguió flotando sobre el agua, llorando su pena eterna. Pero a medida que me alejaba, el llanto se hacía más fuerte, más insistente, como si me llamara, como si me suplicara que me quedara. Y entonces sucedió. Lentamente, muy lentamente, la Llorona empezó a girar su cabeza hacia mí. Su cabello negro se apartó ligeramente, revelando parte de su rostro. Pálido, demacrado, con cuencas vacías en lugar de ojos. Y entonces, en la oscuridad de sus órbitas, vi dos puntos de luz roja, dos brasas encendidas que me miraban fijamente, con una intensidad aterradora. Fue en ese momento que el terror se apoderó de mí por completo. Un terror primario, irracional, que me impulsó a correr, a huir sin mirar atrás, sin pensar en nada más que en escapar de aquella visión infernal.
Corrí como nunca había corrido, tropezando con las piedras, saltando sobre los matorrales, sin importarme rasguños ni caídas. Solo quería alejarme del río, alejarme del llanto, alejarme de la Llorona y sus ojos rojos. Corrí hasta que mis pulmones ardieron, hasta que mis piernas flaquearon, hasta que ya no pude más. Finalmente me detuve, jadeando, apoyándome contra un árbol, con el corazón latiendo desbocado. Miré hacia atrás, hacia el río, pero la oscuridad me impidió ver nada. El llanto, por suerte, se había desvanecido, reemplazado por el silencio de la noche. Un silencio que ahora me parecía aún más inquietante, más amenazante que el lamento espectral. Regresé a casa tambaleándome, exhausto, aterrorizado, transformado. Ya nunca volvería a ser el mismo. Había visto a la Llorona, había escuchado su llanto y sabía, con una certeza absoluta, que las leyendas son reales, que el terror acecha en la oscuridad y que hay lugares que es mejor no visitar en las noches de luna llena, cuando el río llora y los espíritus vagan libres. Desde aquella noche evito acercarme al río, y cuando la luna está llena, cierro bien las puertas y ventanas, apago las luces y me encierro en la oscuridad, esperando que el amanecer llegue pronto y que el llanto de la Llorona no vuelva a buscarme en mis sueños, porque sé que ella sigue ahí, en el río, llorando su pena eterna, esperando que alguien escuche su lamento. Y sé que tarde o temprano volveré a escucharla, volveré a ver sus ojos rojos en la oscuridad, volveré a sentir el terror helado